ehkki lingitud mudelit vaadatakse kui tervikut, ma ei saa valida üksikud komponentisid, on mul võimalik siiski lingitud objekti mingile tahule, näiteks seina tasapinda, lakke, lisada mõni enda distsipliini element, mis siis seostub selle tasapinnaga. Näiteks valgusti lae tasapinda, kui lae tasapind tõuseb või langeb, siis minu poolt lisatud objekt samamoodi muudab asukohta paigutust. Või näiteks on mul välisseinale paigutatud õhksoojuspump. Mõlemal juhul me räägime elementidest, mis eeldavad, et nad on seotud teiste objektide perekondadega. Nüüd kui juhul lingitud mudelis peaks see objekt ära kaduma, siis meie poolt lisatud objektid jäävad just kui õhku rippuma. Revitil on jällegi selleks omaette töövahendid, et selliseid õhku rippujäämisi parandada. Selleks on töövahend Reconcile Hosting. Kui selle peale klikkida, kuvatakse dialoog Reconcile Hosting. See dialoog on paletti iseloomuga, ehk siis see võib jääda avatuks kogu Reviti sessiooni käigus. Juhul kui leitakse probleemsed elemente, siis kuvatakse neid omaette värvitooniga. Ja neid värvitoone on sul võimalik muuta graphics dialoogis. Vaikimisi, nagu me näeme, on selleks roheline värvitoon. Nope show võimaldub sul lihtsamini liikuda probleemse elemendi juurde. Hetkel meil neid siin nimekirjas ei ole. Sort nope võimaldab sul siin kuvatavat nimekirja lihtsalt sorteerida. Kas siis lingitud faili alusel ja seejärel kategooriate alusel või vastupidi. Kõigepealt kategooriad ja siis lingid. Selle demonstreerimiseks oletame, et ma paigutan ühe radiaatori arhitektuurse mudeli olemasolevale seinale. Kui ma vaatan plaani, siis olen ma teinud siit ühe lõike vaate ja mind huvitab see sisemine sein siin. Avan lõike vaate ja seejärel lisan radiaatori selle seina peale. Mechanical equipment valik radiator ja see radiaator kuulub siis selle seina tasapinnale ja paigutan selle enam-vähem õigele kõrgusele. Väljun käsust modify ja vaatan uuesti seda plaanis. Ma näen, et minu radiaator paikneb siis vastaval siseseinal. Oletame, et arhitekt otsustab nüüd selle siseseina kustutada, et jääks järgi siis üks suur ruum. Selleks ma avan nüüd selle lingitud arhitektuurse projekti. Panen oma projekti kinni, salvestan ja avan uuesti arhitektuurse mudeli. Võtan siit korruse plaani ja arhitektina otsustan nüüd selle seina ära kustutada. Delete. Hoiatus mind hetkel ei huvita, segaduse vältimiseks võin siit ka mõne ukse ära kustutada. Ja seejärel salvestan selle projekti. Nüüd sulgen projekti ja kuna see projekt on nüüd lingitud minu kui eriosade projekteerija projekti, siis ma jälle avan selle. Selle käigus laetakse alati ka lingitud fail uuesti. Ja Revit juba teavitab mulle, et kuna ma eelnevalt olen lisanud ühe radiaatori, mis kuulus arhitektuurse mudeli komponenti külge ja seda enam ei eksisteeri, siis peaksin ma midagi ette võtma. Hetkel vajutan OK. Ja minu dialoog Reconcile Hosting näitab nüüd, millised elemendid on need probleemsed. Valin selle siit ja klikin nupul Show. Revit alustab nüüd vaadete avamist, et leida see objekt, kus see asub. Leides selle, kuvab ta selle vaate ja suurendab selle juurde. Nüüd ma tõepoolest näen, et see radiaator seisab õhus. Ja kuvatakse see rohelist värvi sellepärast, et Reconcile Hosting Graphics dialoogis on mul sätte rohelise värviga sellised objektid, millel puudub sihtobjekt. Jällegi üks lisatöövahend abistamaks mind, et ma saaksin parandada disaini. Lähen tagasi uuesti pealt vaatesse ja saan seejärel ümber mõelda, kuhu ma peaksin selle radiaatori paigutama. Võibolla lisama veel lisaradiaatorid. Aga hetke eesmärk on see, et ma tahan parandada asjaolu, et see objekt kuulub mingile seinale. Valin radiaatori. Üheks võimaluseks valida välja nüüd uus tasapind, kuhu see radiaator peaks kuuluma, on klikkida nupul Pick New. Siit valin nüüd Face sätte ja seejärel paigutan selle teisele seinale. Klik. Ma panen tähele, et Reconcile Hosting dialoogist kaob nüüd see probleemne element ära. Ja kui ma vaatan seda vaadet jällegi isomeetrias, siis ehkki see radiaator ei ole hetkel mul õigel kõrgusel, on ta seotud seinaga. Ja mul on võimalus seda kõrgus siis mõnes teises vaates parandada. Sedasi on mul võimalik siis kasutada Reconcile Hosting töövahendit. Järgmisena vaatame me võimalusi, kuidas me saame töötada mitte Reviti failidega. Kuna Reviti failid ei ole ainus faili tüüp, mida sa oma projekti soovid linkida, siis tulebki mainida, et Reviti platform toetab lisaks veel väga erinevaid CAD formaate. Kui sa oled liikumas BIM lahenduste juurde või BIM ideed edasi kandvate projektideni, siis püüa võimalikult vähe kasutada erinevaid CAD faile. Sest kui sa kasutad liiga palju lingitud CAD faile, siis võib töötamine sinu projektis muutuda aeglasemaks. Seega vali ainult välja need failid, mis aitavad sul aega kokku hoida. CAD faili formaadid, mida sa saad Revitisse linkida, on näiteks DVG, TXF, TGN, ATSIS, SAT ja SketchUp. Lisaks saad sa linkida ka pildifaile ja TVF,
disain web format märkustega faile. Mitte Revit faile saad sa tuua sisse kahel erineval moel. Sa saad kas linkida neid või importida. Linkimine on neist eelistatu, sellepärast et kui lingitavat faili uuendatakse, siis kajastuvad need muudatused ka sinu projektis. Lisaks kuvatakse lingitud faile ka dialoogis Manage Links sarnaselt siis Reviti linkidele. Ja siit on väga mugav neid linke kas siis uuesti laadida või neid maha laadida. Juhul kui sa jagad oma projekti infot, mis sisaldab käed linke mõne konsultandiga ja sa ei anna konsultandile vastavad käed faile kaasa, siis kuvab Revit need käed lingid selliselt, nagu neid kuvati viimati sinu failis. Ole ettevaatlik, kui sa valid linkimise asemel impordi. Need mõlemad seaded on siis leitavad insert paani pealt, link ja import. Kui sa impordid faili, siis projekti ei tooda mitte ainult graafikat, aga ka tekstistiilid, joonestiilid, kihid, mõõtketid ja nii edasi. See võib oluliselt mõjutada sinu faili mahtu ja mõjutada ka failiga töötamise kiirust. Lisaks, kui sa kasutad failide importimist, siis kui nende failidega midagi muutub, siis sinu projekt neid muudatusi ei kajasta. Teisisõnu, sul tuleb uuesti importida uus sisu. Kuna planeerimise koha pealt ei ole hetkel Reviti platformi, siis üsna tõenäoliselt saad sa erinevaid planeeringuid just CAD formaatides. Nende CAD formaatide linkimine on üsna sarnane Reviti faili linkimisele. Esmalt lähed sa insert paani peale ja klikid nupul link CAD. Pane tähele, et see dialoog kuvab märksa rohkem erinevaid seadeid kui Revit faili linkimisel. Näiteks esmalt võiksid sa tähelepanu pöörata alla vasakusse nurka, kus sa saad öelda, et fail, mida sa lingid, kuvatakse ainult hetkel aktiivsel vaatel, current view only. Teistel vaadetel seda ei kuvata. Hüpikmenüü Colors võimaldab sul välja vahetada CAD faili värvitoonid või jätta nii nagu nad seal on, preserve, või muuta ära mustvalgseks. Layers sektsioonis saad sa valida, milliseid kihte soovid sa oma projekti valida. Kui jällegi tõmmata paralleele Revitiga, siis Reviti analoog on siin töögrupid ehk worksets. Sa saad laadida ainult neid kihte, mis lähtejoonises, CAD joonises on nähtaval ja seda siis sättega visible või on sul võimalus laadida kihid, valides need Specify nupu abil. Kihte on võimalik ka hiljem lingitud CAD failist eemaldada. Ja seda siis Delete Layers nupu abil tahvlil Import Instance. Seejärel on sul võimalik määrata ka importitava faili ühikud. Autodetect ütleb seda, et Revit kasutab sama ühiku seadeid, mida kasutab ka CAD fail. See võib põhjustada mõningast ebatäpsust, eriti siis, kui CAD failis ei ole ühikud defineeritud. Sul on võimalik valida siit erinev ühikusüsteem lisaks automaatsele seadele. Position. Siit leiad sa samad seaded, mida ka Reviti lingi juures. Juhul kui sa kasutad jagatud koordinaate oma projektis, siis need koordinaadid tuleks edastada ka CAD faili koostajale. Ja seda just asjaolul, et saaksid selle joonise õigesse asukohta. Alati on sul võimalik kasutada ka käsitsi seadeid manual, selleks et paigutada sisse toodav joonis täpselt õigesse punkti. Mis tahes valiku sa siin teed, alati peale lingi lisamist, kasuta jälle pin sätet, et lukustada sisse toodud fail oma asukohas nii, et seda ei saaks kogemata nihutada. Kast Orient to View paigutab lingitava faili vastavalt sellele, mis on sinu vaate orientatsioon, kas siis plaaniline põhi või tegelik põhi. Juhul kui sa valid linkimise asemel importi, siis on faili paigutamise võimalused samad. Välja arvatud see, et sul ei ole automaatset orienteerimise võimalust vaate järgi. Kuid pea meeles, et edukas projekt üldjuhul sisaldab olulisi faile lingitud kujul, mitte importitud kujul. Ja seda ka juhul, kui sa tood selle faili sisse ajutiselt. Lisaks keerukatele planeeringutele on võimalik su projekti kaasata ka erinevaid detailjooniseid, diagramme. Need joonised üldjuhul me lingime sketch vaadetega ja neid sketch vaateid me saame seejärel paigutada oma Reviti projekti paberilehtedele. Olles välja valinud lingi ja pannud paika seaded, klikid sa nupul Open. Kuna ma määrasin, et ma soovin valida, milliseid kihte sisse tuuakse, siis sellepärast kuvatakse mulle ka dialoog Select Layers. Antud juhul luban ma kõik kihid ja ütlen okei. Okay. Kui ma olen mingisuguse joonise sisse importinud, siis on võimalik seda kustutada siit väga lihtsalt. Valin selle lingi ja seejärel kasutan Delete klahvi. Selline tegevus eemaldab selle lingi täielikult minu projektist. Sul on võimalik vaadata ka lingitud faili üksik
üksikuid objekte. Selleks valid lingi ja klikid seejärel nupul Query. Ja sul avaneb võimalus valida mingi üksik objekt selle lingi seest ja näha selle parameetreid. Nupud Delete ja Hide in View kehtivad tervele kategooriale, ehk siis kustutatakse või peidetakse kõik samasse kategooriasse kuuluvad objektid sinu poolt valitu põhjal. Hetkel lähen OK. Nii nagu sa muutsid Revit lingi visuaalset esitust, saad seda teha samamoodi ka CAD failidega, minnes paanile View ja võttes Visibility Graphics. Siin on sul sektsioon Imported Categories ja siin näed sa ka enda lingitud CAD faile Site 3D. Pane tähele, et ka nüüd on sul endiselt veel võimalik mingid kihid välja lülitada. Samamoodi saad eelnevalt välja lülitud kihid sisse lülitada või muuta nende joonte paksust, mustrit, pattern, mingi ülekirjutus seadega. Ühelt poolt on väga oluline, et me saaksime Revitisse sisse tuua erinevaid failiformaate. Aga teiselt poolt, kuna me töötame erinevate projektipartneritega ja mitte kõigil ei pruugi olla Revitit, siis on oluline ka, et Revitist saaksime luua konsultandile sobivamas formaadis projektfaili. Üks olulisemaid asju, mida me eksportimise juures peame tegema, on see, et kuidas tõlgitakse Reviti objektid CAD formaadi objektideks. Ja seda me oleme ka eelnevates videotes juba vaadanud. Nimelt on sul võimalik teha seda Application menüüs Export Options ja valida siit siis endale meelepärane faili formaat, milles sa soovid sa oma vaadet konverteerida. Kui sa oled ekspordi seadet paika pannud, siis lähed sa taas Application menu nupu peale, võtad Export ja valid välja siit endale meelepärase formaadi, millesse sa soovid oma projekti vaadet eksportida. Valin näiteks CAD Formats, DVG Files ja seejärel on mul võimalik valida, milliseid vaateid ma eksportin. Neid võib olla rohkem kui üks. Seejärel klikin nupul Next ja saan näidata ära, kuhu fail salvestatakse. Pane tähele, et sa saad valida ka eksporditava faili versiooni, valides selle siis siit hüpik menüüst. Juhul kui sa ekspordid mõnda lehe vaadet, siis on võimalik lehe iga üksik vaade või vaateaken konverteerida välisfailiks. Kui sa aga ekspordid mudelivaadet, siis selle sätte valimine põhjustab kõikide lingitud failide automaatse salvestuse erinevatesse CAD failidesse. Sa saad oma Reviti projektis kasutada ka pildifaile ja nende pildifailide kasutamine võib täita lihtsalt eesmärki disaini info edastamiseks. Ühelt poolt võib need kasutada disaini realistlikumaks esituseks, teiselt poolt jällegi erinevate logode paigutamiseks. Mõnikord näiteks tuleb ette, et renoveerimisprojektide juures tuleb kuvada vanemate dokumentide infot ja see info ei pruugi olla kättesaadav ei Reviti ega ka CAD formaadis. Mistõttu selle asemel, et sa hakkad seda infot CAD formaati viima, kasutad seda infot hoopis skaneeritud pildina. Nii nagu ka CAD failide juures kehtib ka piltide juures meeldetuletus, et ära kasuta neid väga ohtralt, sest see võib oluliselt mõjutada mudeliga töötamise jõudlust. Pildifaili saad sa lisada mis tahes vaates, välja arvatud 3D vaates. Pildi lisamiseks vali välja vaade, kus sa soovid pilti näidata. Seejärel kliki nupul Image ja vali välja pildifail. Sul on võimalik importida erinevas formaadis pildifaile. Pane tähele, et pildid alati importitakse, neid ei ole võimalik linkida. Samas, see tähendab ka seda, et pildid lähevad automaatselt kaasa ka projekti jagamisega. Kliki nupul Open ja seejärel vali välja pildi paigutus oma mudeli vaatel. Sul on võimalik siniste punktide kaudu muuta pildi suurust ja pildi laiuse kõrguse suhet hoitakse automaatselt alles ja pilti on võimalik mõistagi ka tõsta teise asukohta. Kui sa soovid aga pilti kuvada 3D vaates, näiteks renderduse tarvis, siis sa saad selle pildi tuua sisse nimetud pabertükikesena. Selleks leiad sa töövahendi jällegi insert paani peal, link sektsioonis ja tkal. Klikides sellel töövahendil, kuvatakse sulle tkal types dialoog. Esmalt pead sa looma nimetud pabertükikese formaadi oma projekti tarvis. Selleks leiad sa töövahendi all vasakus nurgas Create New tkal. Anna sellele mingi äratuntav nimetus ja kliki OK. Nüüd on sul võimalik valida Source Real selle pildi asukoht. Vali välja pildi fail ja kliki Open. Siin dialoogis on võimalik sul panna paika ka erinevaid lisaseadeid, mis mõjutavad selle pildi esitust just renderduse juures. Kui see paberitükike on defineeritud, kliki OK. Sul on automaatselt võimalik nüüd sinu poolt tehtud pilt lisada mõnele 3D objektile. Juhul kui seal ei olnud eelnevalt sobiv vaade lahti, siis mine uuesti tkal töövahendi peale ja vali nüüd Place tkal. Pane tähele, et Properties aken võimaldab sul valida, millist pabertükikest sa soovid
eelnevalt defineeritud nimistust valida. Kuna meil ainult üks ongi, siis on see automaatselt siin ka valitud. Seejärel pane tähele, et see paberitükike tunneb ära olemasoleva 3D objekti orientatsiooni ja tahu. Vali sobiv tahk ja tee klikk. Pane tähele, et paigutamise käigus saad sa muuta ka selle objekti laiust ja kõrgust. Muudan teise koopi juures need ära ja ka siin jäetakse meelde kuva suhe. Ja lisan selle näiteks teisele küljele. Kuna rohkem ma ei soovi neid lisada, siis klikin nupul Modify, mis tühistab käsu. Olemasoleva pildi kustutamiseks ma valin selle ja vajutan Delete klahvi. Lisatud pilt kuvatakse alles siis, kui ma seda vaadet renderdan. Selliselt on mul võimalik esitada väga erinevaid märke või logosid, ilma et ma peaksin neid modelleerima. Kuna eelnevalt sai mainitud, et pildid, mida sa lisad oma mudelisse, importitakse, mitte ei linkita, siis sellepärast ei ole nad hallatavad ka Manage Links dialoogis. Et näha selle pildi esitust, ma teen ka kiire renderduse. Nagu näha, pabertükikesena saan ma lisada oma 3D objektidele erinevat visuaalset infot. Lisaks sellele, et sa saad Revit'i projekti teisendada mõnda enamlevinud CAD formaati, on sul võimalik kasutada ka Autodeski Design Web Format, TVF. See formaat võimaldab sinu info teisendada nii 2D kui 3D formaati. Ja TVF ja selle omadused on üsna sarnased PDF-failile. Juhul kui sa soovid rohkem teada saada TVF ja PDF-faili olemusest, siis vaata teisi videoseeriaid, mis käsitlevad just tarkvarasid Autodesk Design Review ja TrueView. Üheks suuremaks erinevuseks TVF-failide juures on, et sa saad neid avada tasuta tarkvaraga ja sul on väga laiad võimalused neid faile kommenteerida ja saata projekti loojale oma kommentaarid failist tagasi. Mitte e-kirjas kirjutatuna. Kuid samas tuleb rõhutada, et TVF-failis ei ole võimalik graafilist infot muuta ega redigeerida. Seega piltlikult öeldes, läbi TVF-faili annad sa projekti teisele osapoolele BIM-ist ainult selle i-tähe, ehk siis informatsiooni. Mõnel juhul võib sellest täiesti piisata. Valides Export ja TVF, näen ma eelvaadet avanevas dialoogis. Kui sinu vaatedistsipliin on seotud Coordination, sättele, siis ainult sinu info teisendatakse TVF-faili ja mitte linkitud failides olevat info. Siiani me oleme vaadanud erinevaid võimalusi, kuidas sa saad kaasata väga erinevaid faile oma projekti ja ka vastupidi, kuidas sa saad sa teisendada erinevateks failideks, selleks, et jagada infot konsultantidega. Üks olulisemaid asju, mida sa pead tagama, on see, et mis tahes failiformaadi sa valid, selleks, et projekti infot kellegiga jagada, peab see olema võimalikult terviklik ning täpne. Need kaks mõistet, terviklik ja täpne, kuuluvad aga kvaliteedikontrolli mõiste alla. Ühelt poolt on sul võimalik visuaalselt projekti vaadata ja leida sealt probleemseid esitusi. Juhul kui sina ei ole inimene, kes vastutab modelleerimise eest, siis tuleb kirja panna tegevused või protsessid, kuidas probleemidega tegeletakse, kui need leitakse. Võimalusi, kuidas saad tagada, et sinu poolt näiteks tähelepanu juhitud puudustele on reageeritud, on see, et sa kasutad spetsiaalseid tähiseid, tag elemente ja need tähised võib kokku koondada omaette tabelisse, schedule, mis võib siis sisaldada lisa parameetreid, kas sellega, millele see tähis viitab, on tegeletud või mitte. Ja kui see tähis näiteks on ära kustutatud, siis see tähendab, et probleemi enam ei ole ja tabel seda infot enam ei kuva. Alternatiivse võimalusena on meil võimalik kasutada juba mainitud TVF-faili, selleks, et jagada projekti infot kellegiga, kellel pole Revitit. Selleks peab aga eelnevalt vaade oleme paigutatud paberilehele. Paberilehti loon ma sektsioonis Sheets ja sellele paberilehele lisan siis olulised vaated, mida ma soovin jagada projekti partneritega. Nüüd, kui see vaade on valitud, siis lähen Export ja ütlen TVF. Siin valin välja, kas soovin ainult hetkel aktiivset lehevaadet saata või soovin ka lisa lehti oma projektis saata. Antud juhul ma piirdun ainult sellega. Klikin Next, mis järjel saan salvestada selle faili TVF-ina. Okei. Okay. TVF-fail on üsna väikese mahuline, mistõttu on seda mugav saata ka e-kirja manusena. Kui projekti partner saab selle faili, saab ta avada selle tasuta tarkvaraga Autodesk Design Review ja siin saab ta teha siis omapoolseid märkuseid tähelepanekuid. Olles need lisanud, kuvatakse need nimekirjana selles samas failis, mistõttu puudub vajadus kirjutada pikki ja lohisevaid e-kirju, et oma tähelepanekuid kirja panna, vaid piisab, kui see info lisada koheselt faili. Seejärel see fail salvestada, save ja saata see sama fail tagasi projekti loojale, jälle e-kirjana. Nüüd projekti looja saab kasutada töövahendit TVF Markup, mis on leitav Insert paani pealt. Klik nupu peal ja ta valib välja siis eelnevalt salvestatud TVF-faili, mille ta siis sai tagasi e-kirja teel. Klikib nupule Open ja seejärel
saab ta vajadusel siduda, kui tarkvara pole seda automaatselt tema eest teinud, TVF-failis oleva vaate ja Revit projekti vaate. Ja seejärel klikib nupul OK. Nüüd kuvatakse dialoog, kus saab valida, mida ma sealt importin. Ma ei pruugi kõiki märkuseid soovida importida. Veelkord, TVF markup töövahend ei too sisse meile graafikat, vaid ainult kordumatu osa, ehk siis märkused, ja paigutab need meie originaalplaani peal õiges asukohta. Hetkel valin kõik märkused ja okei. Kui ma suurendan vaadet, siis ma näen projekti partneri poolt lisatud märkuseid ja ma saan seejärel midagi ette võtta, kas siis lisada mingit lisainfot, notes, miks see sein on eemaldatud või siis parandada ja lisada see sein uuesti, kui ekslikult on see ära kustutatud. Selliselt me saame jagada projekti infot ja ka seal sisalduvad dialoogi omavahel, ilma et peaks kasutama selleks väärtusliku aega kirja koostamise näol. Kui sa soovid TVF-faili kohta rohkem infot, siis vaata videoseeriat, mis käsitleb Autodesk Design Review tarkvara. Ühe viimase asjana, mida me selles videoseerias veel mainime, on Revit server. Kui eelnevates videoseerites me oleme rääkinud koostööpõhimõtetest ja rääkinud keskse faili mõistest, siis see keskne fail peab asuma meie lokaalses võrgus. Kuid juhul, kui soovitakse keskse faili mõisted laiendada ka kontorite vahelisel alale, siis on võimalik kasutada Revit server töövahendit. Lisainfot Revit serveri kohta leiad ka Autodeski veebilehelt wikihelp.autodesk.com. Siin saad sa otsida lisainfot erinevate toodete lisafunktsionaalsuste kohta ja muulgas ka leiad infot Revit serveri kohta. Või vaata vastavat infot toote abifailidest. Võtame nüüd siis kokku, millest selles videoseerias me rääkisime. Üks olulisemaid punkte oli see, et me pöörasime tähelepanu enne kõike sellele, kuidas me saame oma projekti faile jagada konsultantidega. Selliselt, et jagatav fail ei sisaldaks liigselt infot, et ta oleks täpne ja et järgiks integreeritud projekti jagamise põhimõtteid. Samuti me rääkisime erinevatest faili linkimise võimalustest, on need siis Reviti failid või mingid muud CAD failid. Linkimise juures tuleb alati tähelepanu pöörata ka koordinaatsüsteemidele, selleks, et erinevad failid paigutuksid omavahel õigesti. Ja kindlasti ei saa vähem tähelepanu juhtidega asjaolule, et töötades projektidega, siis tuleb leida võimalused, mis moodi me saame tagada projekti kvaliteedi kontrolli, millised on need töövahendid, mida saab kasutada, kas need on tasulised või tasuta. Ja vajadusel tuleb siis ka tagada, et neid töövahendeid sihipäraselt osatakse kasutada. Selles osas on kõikidel projekti partneritel lausa kohustus koos töötada ja üksteist informeerida erinevatest võimalustest. Tänud, et viitsisid videot vaadata, mina olen Raido Puust ja kohtumiseni jälle järgmises videoseerias.